Pero e planta nobo kinan berdad y aña pasa tambe 99.93% di e tempo nos a logra di suministra 100% demanda cu Elmar mester pa nos isla. Ta e lamentabel blackout di ayera, 21 di januari 2024. Web ta consciente di e inconveniencia cu un blackout ta trece cune y web ta disculpa pa esaki. Ta asina cu mas o menos 6:56 ayera mainta, motor number 18 di e planta nobo di Risep a trip. Esey ke men cu el a paga automaticamente. Motibo ta bou di investigacion. Siguientemente motor 14 ta trata na compensa pa e produccion di motor number 18. Sinembargo, e frecuencia di planta ta baha bou di 59 hertz. Y un minuut despues, tres otro motornan tambe ta trip, paga automaticamente, un tras di otro y consecuentemente un colaps total di e sistema y simultaneamente Vader Piet ta trip of paga automaticamente, conduciendo na un total blackout. E ora ta 6:57 mas o menos. Nos personal a bay den accion inmediatamente pa determina e causa y procede responsabelmente. Cinco unidadnan ta bolbe cay abou bek. Na lanta e planta, cuminsando cu e backup unit, e gasturbina, y den bon coordinacion cu personal di NV Elmar pa recobra suministro di coriente na comunidad cu a keda inicia entrante 8 or di mainta. Pa 10:33 Aruba completo a keda recobra, pues den 3 ora y mei full recobra. Un gradicimento ta bay pa e pasenshi di e comunidad, e esfuerso di nos coleganan di web y Elmar. E incidente aki di blackout lo keda investiga a base di un root cause failure analysis pa determina e causanan y medidanan pa evita ripeticion. Un biaha mas nos disculpa pa e inconveniencia cu e blackout a causa na nos comunidad. Te aki nan declaracion di CEO di Web Aruba NV.